znam volim gdje ide. Promašaj s put, malo. Dolje je put, niže. Čuješ, bol? Neće dolje. Ja se bojim da nećemo nići. Ti pojma nema gdje ideš. A ti znaš. Pa je, promašaj, grad se naput, balon, daj rupe koliko je. Stani! Vrati se, bolan, izgubit ćemo se po... Čuješ? Okreni se ovdje i vrati se tamo na put. Drago, molim te ovim istim. Jo, Bola, znam ja ovo. Koje znaš, ja vidim šta ti znaš. Uprste, ja ovo znam, Bola. A vala ti ako znaš. Čuvaj se da ga srna ne bude ležala pa da je rogove ne polomi. I znaš koliko su rogovi od crnije skuru? Gledaj. A pojma nema gdje ide životinje, gledaj kolika rupa ovdje. Ali ozbiljno jest, gledaj. Ajoj, što razvignao, joj, pomaga. Brate, ja ne znam. Ubeđu ređe uvijek ko mali neđe sad. Kakav se futbol ovdje igrao nekako. Brate, stavi na duga svjetla. I ono dolje ti je Prijepolje, brate. Jeste, brate, nego kuda ti ideš, znaš. Šta je ovo dolje? Pa vrati se, brate. Izgubit ćemo se ovdje. Gledaj ovdje, vidiš kolika je neka izbrdice, vidiš ti? A tu i dolje ima put. A jes, a nemoj mi prečicom da idemo do puta. Znam, sve došlo mi je put, Bola, zato. Idi tamo, idi pravo tamo. Jok, vidiš ovo drvo. Vidim ja drva, onda ga vidimo izbliza. Ovo će me neće navesti da šta je ono ondje bilo. Vradio se malo u Lipicu. To ti je put. Ne vradio se, ovdje se nešto vidi. Eto ti kurac. Eno nešto ima ovdje. Ide, Dženo, vidi šta je ono. Šta je? A još. Šta je ono? A neki cvijet, nema veze. Evo. A neki bije, brate, ubija oči, jesi vidio? Ptica ki diše na med. Zašto svaka pčelica? Kako ona pjesma bi? Zašto svaka pčelica? Polako, nemoj vam dolje mnogo brzo da mi ideš. Nije, dobro je. Dobro je, sigurno? Sigurno. A, vrati, travi, gledaj kolika trava, šta je ovo? Niko ne kosi, Bola, džemku, ništa. Kako ruku s džemku, nema ništa. Vrati se tragovi, Marko. Ako odeš van tragu, gledaj. Vidi tamo lijevo, vrati se u trag. Gledaj, Idemo na Jadovnik. a ovo ti ta Vidikovac bio. Ne može magla dolje, Sve smo ne vidjeli. vidi se svjetlo. Sve smo vidjeli. Samo. Znači da je ovo neka pšenica, ništa, ja ne znam gdje smo. Ječen. Ali stvarno jeste, vidiš klas dobar. Jedna pista. Ja, Nemoj vamo, idi tamo. Klasa, bre. Tamo ide lijevo. Pa ide lijevo, nađi trag tamo naš. Pazi koliki slat. Evo ga trag. Sad napravi, sad drugi trag napravi, Bola. Ko izađe ovdje. Biće koli ovo. Elvis ako bude izlazi on će šare poznat. Evo ti kurac, nije tvoj. Ja prođi s trojkom, neđe one duranke. Odmah javljaju, gdje sam, šta sam. Šta to ne zauziš tuda, šta to ovako? Kak, ja samo što sam prošao tuda. Evo ovdje tamo neki put bio, ja? Nije sve šumom kosu. Gdje si ti zajebao, gdje si promašio, znaš? Da. Špak. Kaj ste? To ti pogrešno skretanje, brate. On nema pojma. Ko to lupa, pa se radi. Da Ja nema. ne smijem da se okrene. Brate, mene neke mušice napale. Lakše je pravo da će. A u autu neki cvrčice. A ovaj ne prestaje da cvrči. Šta je ono tamo?
evo tu nismo došli, ovo nije naš put. Ako nismo. Ovo nisu naši tragovi. Vidimo sa tim isto. A, daj ograde, jesi ti vidio ograde? Dajde da navadimo krompira malo. Da ne bude smo za džabu dolazili. Ma jo, bola, mi nismo ovdje došli, ovo nisu naši tragovi. Naše tragove neko zatrpao. Nas neko jebe. Ja vidim. Izgleda nismo sami, brate. Da li može bude izaći? Daj koliko tragova, brate. Ova mi je Jelka poznato, ovdje sam se popišao. Ovdje kod da se neko... Ovdje se nešto Ovdje je neko tamo nešto. Ovdje je kota stavljena. Poznajete svoj miris. Samo neko si niko ništa, brate, ovo je sramota. Ruka. Na mom srcu. Evo, brate, šume, sad mi lakše. Znači, vidiš, majka. Samo kad izađeš, mi ljudi Ona pšenicu, izjeli smo nam ljudi. Nije, ali ima onda livadu, nego Jana ne zna. Možda smo njegovu pšenicu gazili. Znači, samo je problem ako budemo u haremu. Harem je, Boga! Harem je Mohane. Kako zove, pa ima odmah tvoja prvohara. Jes. Ovako su glavu razbio od ovu ručku gore, brate. A onog svijeta koka. Ono nije cvijet. Jesi vidio kako baš čudno sjaji u Darku? To je neko fluorescentno zračenje. A to su ti ono pored puta oni, znaš ono. Znakovi, ovo su znakovi. Fluorescentno. Oni su viđali od njih. Ja ti gledam tamo brodara. Kako brodare, ne zajebam se. Kako, šta, kako, volan 100%. I kako brodare ima 3 kuće, brate. Što ti imaš 7-8? 7-8. Kako brodare, Pa evo je vam veliko. Ja, ovo su dobro uštekali. A samo se ne vidi ništa, brate, se snima. Zajebalo vi. Kad bi ja mogao